Witam wszystkich serdecznie. Po Dolinie Królów przystępujemy do zwiedzania kolejnej atrakcji turystycznej. Jeszcze na początku XX wieku świątynia Hatszepsut była ruiną. Rekonstrukcję zawdzięczamy przede wszystkim polsko-egipskiej misji archeologiczno-konserwatorskiej działającej od 1961 roku. Już w 1962 roku w trakcie prac wykopaliskowych odkryto świątynię Totmesa III. Początkowo głównym celem prac misji była rekonstrukcja trzeciego tarasu świątyni Hatszepsut. Od 1967 roku trwają szeroko zakrojone prace rekonstrukcyjne na terenie całej świątyni. Przed nami położona u podnóża wysokiej skały świątynia Hatszepsut, nazywana również świątynią milionów lat. Została oddana do użytku w 1479 roku przed naszą erą. Jej budowa trwała 15 lat. Hatszepsut była piątym faraonem z XVIII dynastii Egiptu. U góry ekranu widzimy kartusz faraona. Jego inskrypcja brzmi: Król Górnego i Dolnego Egiptu, sprawiedliwa jest dusza Ra, syn Ra, najszlachetniejsza z dam. Po śmierci swojego męża i zarazem przyrodniego brata Totmesa II została regentką, czyli objęła władzę nad starożytnym Egiptem w imieniu małoletniego jeszcze Totmesa III. I tu mała dygresja. Najważniejszą małżonką króla zostawała jego najbliższa krewna, a za najlepszy układ uznawano poślubienie rodzonej siostry. Nie ograniczano się jednak wyłącznie tylko do tej możliwości. 100 lat po czasach Hatszepsut Amenhotep III poślubił własną córkę i jego następca Echnaton również. Przy podobnych praktykach małżeństwa między przyrodnim rodzeństwem nie robiły już większego wrażenia. Ważne było, aby władza pozostała w rękach najbliższej rodziny. Prawdopodobnie w drugim lub trzecim roku regencji ogłosiła się władcą i przyjęła tytuł królewski, wywodząc swe prawo do tronu na podstawie, jak sama stwierdziła, współrządów ze swym ojcem Totmesem I. Była jedną z 4 kobiet noszącą tytuł faraona. Była też najdłużej panującym faraonem kobietą. Rządziła prawdopodobnie przez ponad 20 lat. Kilka lat temu dzięki badaniom genetycznym udało się ustalić, że odnaleziona w Dolinie Królów w 1903 roku mumia to faktycznie szczątki Hatszepsut. Królowa zmarła w wieku prawdopodobnie 45 lat. Wiadomo, że cierpiała na cukrzycę i raka wątroby. Po śmierci jej mumia dołączyła do ojca Totmesa I w jego grobowcu KV-20 w Dolinie Królów. Mając już bilet, jedziemy ponownie elektrycznym pojazdem pod samą świątynię i rozpoczynamy zwiedzanie. Świątynia powstała w dolinie Al-Deir el-Bahari pod klifami przy zachodnim brzegu Nilu. Autorem projektu budowli był Senenmut, zaufany doradca Hatszepsut. To właśnie on osobiście nadzorował pracę przy stawianiu obelisków w świątyni Karnak. Były to wykute z asyryjskiego granitu monolity o wysokości 30 metrów i wadze ponad 300 ton. Możemy go zobaczyć w drugim odcinku poświęconym świątyni Karnak. Świątynia Hatszepsut składa się z 3 poziomów. Każdy z nich jest bogato zdobiony płaskorzeźbami i kolumnadami. Na parterze znajduje się przestrzenny dziedziniec, na którym w czasach świetności rosły drzewa przywożone z całego świata. Wejście na drugie piętro otaczały sadzawki sfinksy. Żebyście nie myśleli, że to
Tak się zachowało od starożytności. Tutaj po prostu były ruiny i dopiero misja polska z tych ruin wszystko odbudowała. Poszczególne piętra. Świątynię zdobiły liczne posągi, obecnie rozproszone w muzealnych zbiorach całego świata. Wizerunki królowej znalazły się m.in. w Metropolitan Museum of Art w Nowym Jorku, gdzie zgromadzono największą kolekcję rzeźb z Deir el-Bahari, ze wspomnianego Senenmuta, wysokiego rangą dostojnika dworskiego i faworyta królowej, w British Museum w Londynie i w Neues Museum w Berlinie. Na wyższym poziomie wybudowano świątynię Anubisa, egipskiego bóstwa łączonego z życiem pozagrobowym. Na tym samym poziomie znajdują się również świątynia Hathor, bogini płodności i kobiet, oraz grobowiec Senenmuta. A tu jakoś jest bardziej do wytrzymania niż w Luxorze. No właśnie nie wiem, czy do tego może po prostu jesteśmy krócej. Może już się zaklimatyzowaliśmy. Nie, ja myślę, że po prostu jesteśmy krócej jednak. Na trzecim poziomie świątyni Hatshepsut znajduje się podwójny rząd kolumn oraz kaplica kultu królewskiego i kaplica kultu słonecznego. W kaplicy z zaokrąglonym sklepieniem jest miejsce na barkę przewożącą posągi egipskich bóstw podczas procesji. W głębi dwa ozyriaki strzegą wejścia do wydrążonych dwóch mniejszych kaplic, sali stołu ofiarnego oraz głównej kaplicy kultowej. Ściany sanktuariów są ozdobione barwnymi reliefami.
الشريط السكة الحديد. بعد النصر. Przepraszam, a my dzisiaj się z kierowcą żegnamy, czy? Na tym kończymy nasze wspólne zwiedzanie świątyni i wracamy do swojej bazy na statku. Teraz musimy dopłynąć statkiem do kolejnego miejsca, gdzie w dniu jutrzejszym z samego rana będziemy zwiedzać następną świątynię, ale o tym dowiecie się już w następnym odcinku. Dziękuję ponownie za oglądanie, zachęcam do pozostawienia lajków oraz komentarzy. Zapraszam też wszystkich do subskrypcji kanału oraz kliknięcia na dzwoneczek, aby na bieżąco oglądać następne odcinki z tej serii.